Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinday ibasa ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 10. Ngarod, no adagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag, ama ipaay kadagiti amin at tao. Nang rona kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya manen dagiti impagpagatang mo iti driver mo, Pedro? Naggastos ka manen iti awan kas eskan na abanag? Groceries. Para ka dagiti kakadwa tayo iti pamati nga awanan. Kanayon kalatan nga gastos. Apay, anya ti maganap mo iti daytang aramidem? Saan kamet nga agpolitiko? Tapno agpabanglo ka kadagiti tao. Sika talaga, Carla. Nakaibimot ka. Agsaysayang ka lang iti kwartam. Sabali lang arudan ti idondonar mo iti simbaan. Ita, aggastos ka pa'y para kadagiti miyembro. Saan adakes? Total, at dapat kwartata. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Carla, kas may sa nga agserserbi iti Diyos. Tumulong ta. Nang runa, tamakita tamet nga adudang iti kakadwa tayo iti simbaan. Tinariga ti panagbiagda. Saan tan abasol dayta? Di ka agimimot. Tano saan nakamat nga imutan ti Diyos? Anya, dumawat ka iti bagas, Nana Maria. Ay, awan maitid ko. Oray, isaan ko lang kita. Tulong mo latan kanya. Ala, pumanaw kayon. Sapay agoy uyag ka. Kat ang mga maalisan na. Sige nga ron, inakol. Ay, no apay ngamin adi na katulungan dagiti kakabagyam No apay ada kami pa'y akakaarobam ti pagkidawam iti tulong. Napan ka di nagdawat kan ka ni Bakit Maria iti bagas? Man, inikag, takaasim mo. Agruam ngamin no kasta. Awan lakat itangad na iti kaaroba na ti bisin na. Ay na, Filina. Kasla di ka makinismisa iti kasta pa nagsasaon. Kanayo na ka makimisa, amom dayta. Ngamjak la magustuhan ti aramid dahi abakit. Awan lakat agkid daw kanyak iti bagas. Kat, inikam ka di nga uray iti naminsan lang. Ay saan? Iti anya agapo? Di ka di maasyan kan kuana. Ayan ngamin aya dagiti kakabagyan na. Tatulungan da kumaang. Nulakat adda maitulong mo. Tulungan Uray adda maitulong ko. Jak tulungan. Agruam ngamin no kasta. Unay kan bagat. Apay amapan mo sarsaritaan kadagiti kakaaruba nga agdadawat ni Nana Maria iti bagas. Apay, asino tinangidanon ken ka iti dayta? Kasta ti sasawon dagiti kakaaruba. Pudnomat ngamin. Agdadawat dayjay abakat. Ala, inkamang sukat iti bagas. Taing ka itad ka ni Nana Maria. Anya, ay sana mabalin. Nagalas ka ti ugali mon. Kasano na kaakasyan ti Diyos. No kasta ti ugali. Di mo lang arudin amo ti mga asi. Chismo sa kapay. Ay, uray, tapudno ti bagbagak. Agbalbaliw kan, tanakababain ka. Siyak ti mababain, iti kastang ugalim. Agyaman Mario. Tanangyag ka iti bakas. Una na, sa nabalay. Tado ti bagas mi. Kan, pagyamanak iti Diyos, tadiretso lat ati trabaho. Isuasan kami ang mauawanan. Ay, agyaman iti bagas nga inter mo, Maro. Agoy-uy kayo mo't gayam, Nana. Wala ron. Diyak ngamin kamaalan ti maglay ti atayo. Tamapanak ko may health center. Sige, tagpatulong nga kadagiti na saya at akaaruba. Taipanda ka health center, Nana. Sige, Mario.
Usarin tayo jay tricycle nila kay ko. Uray syaklatan ti mangimaneho. Alang Regina, kaasimat ni Nana Maria. Uyak nga uyak. Kat nasken nga maagasan. Idiin may dimawat iti bagas. Kasla sagay sa laang ti uyak na. Iso ako nakno ayos laang. Isu nga ipantan iti health center. Tapno maikan iti agas. Nalpasan ti check up yun, Ana Maria. Adain ti daal libre nga agas. Da kami ti gumatang iti kanayunan nga agas, Nana. Agraman vitaminam. Ay, agyaman ka na kayo. Ala, intayon, Nana. Ala, hinta yun. Tapno makain na kayo, Nana. Naglalaingan day jay abakot. Tinggatangan nyo pa iti agas na. Gaputa day tati maiparbang. Kuna ti sursuro ti Santa Biblia. No at dagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag. Ama ipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Iso ano baknang ka? Ngamsaan mo? Ala, saan akon ang makirikyarkan ka? Basta siyak, saan adakas ti aramidag? Pagayatan ti Diyos. Pakaayaywan ti Diyos. Adula amin? Awan ka di ti uray basit lang anayulom asursuro ti Diyos. No kasta amapan tayo makimisa. Ha? Tunggal Domingo, agkukuyog tayo ang makimisa asa nga pamilya. Ngam ayan tinasursurom. Kwa? Anak nakakaditi Diyos? Ngam no saan? Nalabit. Maitapwak ti kararwam sa di imperno. Ha? Ay, saan? Ay, tiyak kayat. Ay, kwa? Anak-nak mo ti Diyos, Apay, si kalaang? No kasta, ipanaknak mo asika kat anak ti Diyos. Pedro, sumurutak ita kadagiti babbaket ijay simbaan. Nakikadwa kadakwada. Total, naumaakmeten amapan makimadmadyong. Nasaya at nukasta, Carla. Maragsa ka na kiti dayta anak kunam. Ing kami kano agbisita kadagiti senior citizen nga agsaksakit. Sigurado ka? Wen, naka-Ameris akon. Husto laeng tay na ko na ni Apo Padi. Anasken nga agaramid tayo iti kinaimbag dito'y rabaw tinaga. Taaddan to katukad na dayta ijay langit. Ala, nasaya at mat nga ro ta naka-Ameris ka. Sige, kat ikang ka iti kwarta, tapno at nagastusan niyo. O sige, madam. Mabalin nyo nakasarita ni Nana Maria. Takadigdigos na. Tinulungak ang nagdigos. Indadangak iti danong. Sakit, inlabaak pa iti kawas na Ne, nagsingpet kameten akaaroba? Anya itayan tinagan mo? Filina tinagan ko, madam. Nasaya at kaakaaroba daytoy sinarongkaran mi apadak ka bakit? Ewan, ma'am. Kaya't ko ngamin tagbalbaliw. Sigud ngamin achismosa madam. Kan naimo takpay. Imay idinagdawat ni Nana Maria iti bagas. Nga isa ang nakano tamabiseng. Ngamjak inikan. Idinto tanagado ti bagas may. Ngam kuna nilakay ko. Nga amangan. No sa anak nga anak ti Diyos. Iso adakasak. Kat maitapwa ka kaya impyerno. Ha? Ay, jak kayat Iso ang nagkitdawak iti pamakawan ti Diyos, madam. Kat ikagumaakmatan ti agaramid iti pagayatan ti Diyos. Iso nga ita, tultulungak ni Nana Maria. Kasta, ang sipupuso ka di, ti panang tulong mo ka ni Manang Maria. Wen, madam. Ay, kastoy gayam tirik na ti sipupuso at tumulong, madam. Naragsak iti kaunggan. Kasta? Iso nga itultuloy ko ti agbalbaliw, madam. Tapno, maibilang akmot ang anak ti Diyos. Wen,
Husto ka. Nasaya at launay dayta ana ibagham. Agyaman na kitid na ito'y kwarta nga intadyo, madam. Nasaya at kamot gayam at tao. Oh, agoy uyag ka pa'y gayam. Ay, maimimbag anak ko, madam. Ngamin, inpa-check up na Gina kan Mario. Gimatang da iti kanayunan nga agas ko. Kan naan ay ti panaginana. Gaputa ni Felina ti agluto kan aglaba para kanyak. Kasta gayam. Agad, ala, agpaimbag ka manang Maria. Iti kasta makasurot ka kada kami. Madam, Agpapigsa ka. Tapno makasurot ka iti salino man napapanan mi apadam ababakat. uwan, madam. Mangkedak iti kwarta. Iti kasta adda igatang mo iti kasapulam. Nang runa iti agas kan bitaminam. Madam, Wen, imbes apag majong ko ti kwarta. O sareklangan para kadag iti agkasapulan iti tulong ko. Wen, Mario, Felina, inikanak ni Madam Carla iti pagpuunak nga agnegosyo. Tapno adda ka no pangalak iti itulong ko. No, adda umasidang nga agpatulong. Nasaya at no kasta. Uray siyak, Gina. Adamot inter ni Madam Carla. Pagpuunak ka no nga agistor. Kasmatlakan ka. Tapno adda ka no pangalaak iti itulong ko, no adda umasidag. Nagbalbaliw gaya man ni Madam Carla. Idi kat naunget kan imot dayjay. Nakakusilap akanayon no mapanda makimisa. Ay, kasta aya. Saan nga iti agnanayon, kat dakas ti may sa atao. Tanumtang lata ti panagamiris. Kas kanyak dakos akmot asigod. Nagalas ti ugali kan aramid ko. Ngam gaputa kayat ko maibilang nga anak ti Diyos. Iso nagkidawak iti pamakawan na ay kat nagbalbaliw akon. Wen, Felina, kat ituloy tayo ti agaramid iti nasayaat. Baliwan tayo ti madi apanunot kan aramid tayo. Iti kasta nga aramiden tayo, addan to balangat ti Diyos para kada tayo. Madam Carla, adto'y ti presko anateng para kada kayo ni Sir Pedro. Ay kat, agyamanak manang Maria. Ang medyo adayo diti balay. Imbag man ta kinabailam ti imay. Napigsa akon, madam. Kun nagluganak iti tricycle. Adamot pagpletek. Kasta ka di. Jay, tulong mo akwarta iti kanyak. Iso ti igat-gatang ko iti bukal nga imulak. Kad no agapitak, ilakok. Iso nga adan tumutan igatang ko iti bagas ko. Ayan dagiti kakabagyam manang. Tasaan da ka idi anatulungan. Adayuda dito'y, madam. Kun awan manamnama kadakwada, gaputa marigrigat met na ti panagbiagda. Ta idi napigsaak pay, kanayon da nga umay agkid daw iti kwarta. Ikaklat ta ida, kas tulong ko. Naala, di ka agdanag. Tada kami lata tumulong kan ka. Kat di ka bumdeng nga umasidag. Iti kanito akasapulam titulong mi nga agasawa. Amom, Pedro, mas naragragsak gayam ti kastoy nga aramidak ngam ti agmadyong. Maragsaka na iti panagbalbaliw mo, Carla. Husto tinako na ti padak abakat iti grupo mi a senyor. Ako na, uray babakat kamin, tanapigsa kami pay. Iso abayat ti kaadami dito rabaw ti daga. Agaramid kami kitdi iti nasayaat.
Tapno maay ayo ti Diyos kada kami. Gusto, tinakunana. So asyak, saan laeng at ipanangted ko iti kwarta kadagiti agkasapulan ti itulong ko. Ti aramidak. Anya pa'y tidaddo mga aramidam. Kas kuma iti nasaya at apan nakilangen kadagiti tattao iti aglawlaw ko. Idya kun ti madi nga ugali. Akas iti panangumumsik kadagiti nakurapay. Nasaya at launay. Ken adu pay ti ba nag-akayat ko nga aramiden a nasayaat. Kat bareng agtultuloy ti kinapigsa ken kinasalunat ko. Ay wanam ti salunat mo. Tapno agtultuloy ti pigsam. Uray si ka, Pedro. Wen, ay wanan ta ti salunat ta. Tapno kabaalan talat ta ti tumulong. Iti agkasapulan, iti tulong ta. Agyaman na kakabsat, tadimar ay kayo iti inangay ko apan nagtitipon tayo, ngagkakabsat iti apo. Uwan, Madam Carla. Agyaman kami mat, inawis da kami. Ay, imbayak mo't. Nga uray siyak ti kabakatan, madam. Uray siyak, madam. Simuro tak kanila kay ko. Takayat ko mo ti makitarip nung kada kayo. Aha. Pagyamanan mi daytoy nga awis mo, Madam Carla. Inawis na kayo ni Carla. Tapno agpipin na bilag tayo iti pamhati. Babaan iti intay panagkankanta, panagkararag, kan panagtestimonya. Kat ti Diyos ti mangbindisyon iti daytoy a fellowship tayo. Padayawan tayo ti Diyos, gaputa impaay na ti pamakawan na kada tayo. Madaydayaw ti Diyos at talaga, madam. Padayawan tayo ti Diyos, taimpaay na ti salunat tayo. Kat itultuloy tayo lata ti tumulong. Akas ko na ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 10. Garod, no adagundaway tayo, agaramid tayo itinaimbag. Ama ipaay kadagiti amin at tao. Nangruna kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Taamin dagitoy nga intay aramiden, makitkita ti Diyos. Kat addan tugunggo na ijay langit, para kada tayo. Tinasaya at nga aramid kan ugali, awan sabali amang supapak, no di ti Diyos Ama sa dilangit. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, ita ibasa ti Proverbio 22, versikulo 22. Di mo gundawayan dagiti napanglaw, gapulaeng takabaulam nga aramidan. Di mo gundawayan dagiti awan gaway na, anaidarom iti pangukuman. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ano tinaapit tayo ita? Dumanon iti sa nga gasot asakaw. Ado siguro tibingay tayo. Apay ngay idinapan apan nagaapit. Bado asa ko ama istinaapit. Gambasit mo tintad ti amo tayo. Ay, hindi takat ti madi iti amo tayo. Ada sasaur da. Nabayagan na kasta ti aramid na. Ay, awan mat gaway tayo nga agriray. Tay katanda tayo. Pagrigatan na tikas ka na tayo nga awan gaway na. Ay, anya nga ron ngay. Aganos tayo na.
Noan niya ti aramidan ti amo tayaw. Ay, awan maaramidan tayaw. Kasta kadilatan. Awatan latta, noan niya ti itadda abingay tayaw. Napanam ka di manan anak, imbis na kaduam ni dadim amapan mangkita kadagiti katalunan. Masapol ka di pa'y amapan kita ang dagita katalunan, mami. Basta ibatyan nyo ida iti basit akananda. Oh, nalpas! Sa bagay, day talaang tirumbang kadagiti katalunan. Adalakat mabati kadakuada abasit abingay da, mabalinan. Isuasaan ang masapol akaduak ni daddy, amapan mangala kadagiti bingay tayo. Ngam idaw luwam kumamot adag iti mangibunag iti bingay tayo anak ko. Ibunag dagiti katalunan tayo. Ngam no adda mapukaw. Bayadan da. Sige, taday tanto ti aramidan mi. Sige, tadda papanan mi kadagiti barkadak. Ha, papanan nyo ka di manan. Ay, kat, mapan kami agpasyar Papanan nyo kadiit na tatang. Ay, inak makigapas di talon da kabantor. Nagpudot ti panawan. Alain nyo at ikalugong nyo. Ay, unan niya. Ay, yawat mo man nga rod, anak. At di taas sidag mo. Sige tatang, mabit lang tagaw-atak. At dapay nakasurat anagan nyo, tatang. Uray mapukaw. Agsublita danagan na. Isungarod a pinakarga ak itinagan na tapno agpaot. Tapno sigurado asan ang mapukaw. Naglaing kayo mutan tatang. Pati kalugong at danagan nyo. Ay kapuna. Patintupay tay kaluban tibunang ko. At danagan ko ang naisurat. Idi napukaw ka o. Insublida. Tadakat nga nagan na. Boss, nayunam kumamot at ibingay me. Basit day to'y abingay me. Anya pa lang ti sapulam. Imay kadimawat iting gatang mo iti abono kan pag-spray. Hangam, nagdakkel ti imbawas mau, boss. Ay, basit lang dyan tagyaw apaggatang. Ninayunak tupay. Rumbang lang Tas si kakit nga rod timang taltalon iti dagak. Ay, maasi kayo kumamat Diyay daduma ditang agpatpatalaon. Adumat ti itadabi ngay ti katalunan da. Asino tidakda kamatam? Di mapan ka kadakwada, no at dapay ipatalon daken ka. Apay akas na ti jar mo asimat anak ko. Mami, no at dagdamag a pulis. Ibagayo asa anak arimrimwar dito'y balay. Apay ka di, anya ti inaramid mo. Dagiti barkadak, mami. At Amerikanong ay nagawan da itibag. Idindurong da. Natumba. Kadayjay. Na ito pati ulo na iti bato. Anya? Kat anya ti napasamak iti Amerikano? Diyaga mo. Basta nakita ming agdardara ti ulo na. Anya ti inaramid yu kalpasan na? Imanaw kami na. Ay, tadamot tindag iti pulis. Kasano ngay no da nakakita kada kayo? Isungarod nga ibagayo. Asa anak arimrimwar. Maliman, namawan pa ni tatang mau. Ang mga nainsambot da pa nga inlepas ti gagapasan da, nanang. Kan may sa, adayo ijay. Sa bagay, ang mga nuada di tadalan naan. No kumasaan nga imot ti amo tayo. Nayunan da kumamot at itid da abingay tayo. Kumaa, saan ko maamapanpay makigapas ni tatang mo iti sabali a tao? Awan mo't nga minan ti sabaling agpatalon. Taumalis tayo lakuman. Wan nga rod, anak ko. Anya ti mapaspasamak ditoy. Kaslad na pakariribukam. Ni John, adda ka no Amerikano asinipdutan dagiti barkada na. Indurunda kat natumba. Kat? Naitupa ka no ti ulo na iti bato. Ayan ita tinasaw nga Amerikano. Tinarayanda ka no ta saanan nga agkutkuti. Agdardara ka no ti ulo na. No awan lagat nakakita, awan parikot. Dinardaras da ka no nga rod ti Pimanaw, idinangag da nga adda pulis a sumungad. Imbag no awan ti tao itaglawlaw, idi napasamak dayta. Day tangarod ti pagdandanagan di anak mo. Amangan ka no mairaman.
Da kayo mat gaya man tatang. Apay ngay nga awan mat kay kalugong yun. Ay, nabatin samat nga agpaiso ije na ginanaan may iti ayan tidakkel abataw. Ay, Agsubli nga taday jay akalugong. Ay, kasano ko mga agsubli, ti kalugong nga ay. Kat no sinuratan na itinagan na nanang. Ay, kalugong laang, sinuratam kat itinagan mon. Kasano nga ay, no aramatan da iti kalukwan da iti akalugong. kasano kumanga iti panangaramat da. Ay, di mo lamaw. Ada nga min tao, ada kas ti panagpampanunot na. Saan mat siguro? Ala, agaw kayo man kid tamangan tayon. Tanay, mabisina kaon. Wan lakay. Nakaluto akmatan. Si kalaan ti or-orayan may. Nalpas ti parikot ti anak ta. Imbaga kanyak ti gayem ko a pulis at iliwenda nila kay Berto. Ha? Apay at iliwanda nila kay Berto? Inyawag ko iti pulis ani Berto ti maatap. Idi napanday jay. Adda nakita da akalugong anasuratan iti Berto. Ije nakapasamakan ti krimen. Mayat nga ron, tapno saan ang mairaman ni Jun. Nila kay Berto ti mapabasol. Agsaksiya ka nakitak ni Berto iti dayja a lugar. Tapno mailisi ang mamimpinsan ti anak ta. Ngam, kasano nga adakal lugong ni Berto ijay? Sana na deta ti panunutam. Tinasken, mailisi ni John iti daytoy a krimen. Nagalaskat gayam ti aramid mo. Tinakawam lang aruden jay ganggan naet, dinang rampay. Ay, inosente ak, boss. Awan ti tinakawan kan dinangrak a tao. Saan ka na makapaglibakbay? Nagbatad ti ebidensya. Apay nga nga imbatim ti kalugong mo iti nakapasamakan ti krimen. Ay, naginana kami lang ije kadagiti kakadwak idi na napan naggapas. Awan matiganggan na at ijay. Ibagam day tayo iti husgado no patsyenda ka. Ay, mangnamnamaak. Amagunod ko ti hustisya. Tasan amat maturog ti Diyos. Kadagiti umawag kan kuana. Kitak man, no agpaiso, akasya nakati Diyos nga ibagbagam. Ay, sapay kuma. Tamatiliw ti managdakdakas. Saan na siya ak? Tainosente ak. Papanamon anak, bigbigat pailaan. Inak mangurnong kadagiti ang saksi nga awan basol ni tatang nanang. Ay, asinong ay, dagiti alaam nga agsaksi. Damagag kadagiti kakadwa na anaggapas nanang. Paniknikan da akadwada ni tatang anaggapas iti daydi nga aldaw. Sapay ko ma, tada maalo ko imo nga agsaksi. Agkararag tayo nanang. Wan anak ko. Ay, manipod pa'y ide. Nasingpot ni tatang mo. Uray, marigrigat tayo. Kat saan pa'y anak kaaramid, iti may kaniwas. Iso amang namnamaak adi na tay baybayan ti apo, nanang. Isula ang ti pagkamangan tayo. Wan anak ko. Ti Diyos ti kang runaan a pagkamangan tayo. Mami, mahiring kanumot nila kay Berto inton bigat. Imbaglakit din, tanailisi kayo kadagiti doa kakadwam ang nagaramid iti krimen. Huwag nga ron, mami. Tanong saan? Ay, da kami natin mabalod. Awan pangalaan nila kay Berto iti pagbayad na iti abogado. Sigurado ang masentensyaan. Tanatay kat kanon di biktima nga impandag iti pulis iti ospital. Malas day jay alakay. Swerte kami pailaan kadagiti babarkadak. Ta sigurado, mabalod to day jay alakay. Jessica, adda ka din na alokoy mo ang makatulong ka ni tatak mo. Adda nanang. Adda gayam kadwa na abaro nga da cellphone na. Ay, adda ka di pa ka inaigan ti cellphone ti kaso ni tatang mo. Adda nanang. Ngamin, adda ladawan da nga aggap-gapas idi. Ken idi na ginanada iti abay ti dakkel abato. Anak kaalaan da iti kalugong ni tatang. Sapay ko mga rod na makatulong da ita aladawan.
Daytoy ti pakakitaan nga adda kadwa ni tatang ang naggapas. Ken naginanada iti daydi nga aldaw, nanang. Mapantayo kadagiti sidadaan amang tulong kan ni tatang mo. O nanang, agsaksida nga inosente ni tatang. Ne, apay nga ado ti manalon nga adda diti korte apakabistaan nila kay Berto. May da siguro agusyoso Kaduada nga minti manalon ang mabista. Sa bagay, agpipinakada da siguro no maipan ijay pagbaludan ti kaduada manalon. Anya ko mati maitulong dagita manalon kini Berto. Anya pa'y ngay, di umay da dumngeg no anya ti resulta ti panakabista nila kay Berto. Madamdama lang, yunigdan ni Berto ang nakaposas dito'y pakabistaan na. Kat adamutan di asawa kan anak na. Saan da ang matagtagari? Diyos ka, adda ka di aminin ang manalon nga agsaksi. O nanang, naipaprint pa'y geladawan amang ipakita. Akadwada ni tatang iti daydi amalam. Ay, kasimot ni tatang mo. Natiliw ga po iti kalugong na. Ada imawag anang ipakaam mo, ani tatang mo kano, tinakita na anang aramid iti krimen. Sino nga tatimawag kadagiti pulis? Imbaga dakit din ani tatang tinakita da. Agpulon to ti tao amang irurumahin. O nanang, pudno dayta, tatay kunadan, ti may ruruman saan abaybay ti apo. At dapay saksi ang nakakita, kun innala na tiladawan ti pudno a kriminal. Agpaiso ka di dayta, anak. O nanang, nangagkulang itay. Sapay kumatagpakita no mabista ni tatang. Umay kakadimat agdangag, anak. Kwa mami, umayak agpakada kanila kay Berto. Tamay balod kat nga roden. Adamat ladawan nga inted da iti abogado. Anya nga taday jay. Pamanaknak kano, akadwada nila kay Berto iti dayjay ang nagmalam. Tada pa'y ladawan nga igamdag iti sinalbag ang mamirmiraot. Anya nga tati sa bali manan aladawan nga inted da iti abogado. Apay ngay, umasidag mo ti saksi di ayan ta. Into doon na ka ti saksi. Si kati may isang adda iti ladawan. Saan? Indurong tulang! Tulag mo saan na matumba! Jack Ingagara! Awang basol ko! Ay na, anak ko, si kamot ng tipo sa asanda. Saan mo anay tarayan ti hustisya? Anak ko! Saan to abaybay anti Diyos, ti tao ang mairuruman. Kat ti mangiruruman, kanda kas ti aramid na, madosa iti odi na. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumtang iti tao. Ngamtong palan ti Dios ti karina. Di na pulos ipalubos a masulisog kayo itinalabas, adiyo kabailan asarangtan. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa amang ibtor, kat iti kasta, makalisi kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Good morning, Michael. Nagsapa ka ita. Kastamat ka na kayo, Ma'am Donita. Good morning.
Agpadatalangan na sapa. Apay, ada ka di isambot yung nga ilipas ita, ma'am? Madlaw nga da pa nagbusto ni Madam Kanyak. Husto ka? Masapul ka nung aminan day jay inton aldaw. Gaputa ma-deliver ang dagiti daddo mga stocks tayo inton madamdam ha? Kastagayan, madam. Juan Michael. O sige ha, panawan ka pa'y dito eh. Mapana kon iti table ko. Sige, ma'am. Ay, una yun, kinasexy ni Madam Donita. At, mapanak man langan iti table ko. Rugyak matantiyak trabaho. Sakbay asabali pa iti mapanunot ko. Una yan. Ne. Ne, anya ti mapaspasamak kan ka, pare. Apay, nagmerienda ka kadi nakasapsapa. Ay, kwa? Nagmerienda dagiti matak parilito. Ay na, talaga nagsexy ni Madam Donita. Anya? Ay, loko ka talaga, pare. Kuidaw ka, numadlaw ni boss akas ti panangkit kitam iti asawa na. Anya? Oy, saan mo ta pare? Kat numadlaw met, ngadda pa nagkursunada ni Madam Kanyak. Husto daytan. Ang mga numangeg na tati boss. Diyak lakid di kaya ti mairamraman iti kalukwam. Alakid di, agtrabaho tan, tapno adu ti malpasta. Adakon, Luna bakit? O sige lakay, agin na ka. Nakaluto akmot kit din iti pangmalman tayo. Mabit lang. Inak isagana ti pagsukatam ijay si Led. Weno, kayat mo ka di pa'y tagkabe? Kabayatan ti panaginanam, lakay? Inak magisagana iti kapem no kayat mo. Saanin bakit? Agi na nakaklabiit. Ket mangrabiit ayon. Ay, agbasbasa kamat gamit ti Biblia. Uwan. Dayto iti kanayon nga aramidak no kastoy analpas kon dagiti trabahok diti balay. Talaga nasingpat ka, bakit? Taimbes amapan ka makichismismis dita, ket agbasbasa ka langan iti Biblia. Ay, uwan awan mo't ngamin ti maganab ko iti chismis. Iso akastoy latan ti rumbang nga aramidak. O sige, panawan ka pa dito salas ha. Tainak isagana dagiti pagsukatam iti siled. Sige lang, bakit? Ay, nakasing-sing pati asawak. Ngamno apay atsak malapdan ti panagkursunadak kini Madam Donita. Anya matanti kastoy. Sana mapunas iti imatang ko tilangan ni Madam Donita. Nagpintas ka nagseksi. Padasaksakit dingar mo na. Barang kayat ngauread na nasawak. Sana bali? Tagpada kami laing met nga da asawa na. Lakay. Di ka di pa'y makaturog. Itay-pay lang amin akuti ka akuti. Ada ka din nasakit kan ka? Amang ano kayat mo amasahyan ka? Kwa, bakit? Sana ka lang amin na makaturog. Awan met kiti tinasakit kanyak. Kad may isa, amok anapambanog ka dito'y balay. Jakon kaya't amabanog ka pa'y. Ala, agi na nakakit din. Di naklatan ni kaskaso. Sigurado ka? Wan bakit? Iso amaturog kakit din. Masapatan tumanan nga agriingin ton bigat. O sige nga Rod. Good night. I love you. Aging tuturog aklatan. Diyak kaya tasong bata ni Luna. Amang no sa bali pa'y anagan ti may balikas ko. Michael, sikat ikadua ni Donita amapan iti may sa branch ti kumpanya ito no may alawas. Kunak no da kayo ti kadwa na amapan, boss. Da kayo kumalatan. Tapno makapagbanding kayo umat. Kanayon ti panagbanding mi iti asawa. Awan ti di mi maistorya maipapan kada iti pasamak iti agmalen. Nga uray diti opisina. Kastagayan, boss. Sige nga roda. Siya nga ro ti kadwa ni Madam Donita amapan iti opening, ti may sa kadag iti branch tayo. Juan Michael, adu nga min ti maasikaso dito eh.
Kaputay mado, dagiti orders ang masapol ang malpas. Wen, sir. Dakaminton kini Madam Donita ti makamo ijay. Agyaman na ka? Dakal ti panagtalag ko ka. Kat namnama adi mo dadaalan dayta. Namnamaan nyo dayta, boss. Anya, si katimang kuyog kan ni Madam Donita amapan iti aglok at abranch intun umay alawas kunam. Katwen, parilito. Talaga adakkel ti panagtalag kanyak ti boss tayo. Agasang ngay, italag na pa'y kanyak ti nagpintas nga asawa na. Ay, gaputa awan ammo ni Boss Rico, iti husto arik nam iti asawa na. Ay na pare, di ka kadi makonsensya. Nagsingpat da nga agasawa kada tayo nga empleyado da. Lukom kadi pa'y ni Sir Rico. Diyan ka mo pare. Ngam talaga adakkel ti panaggustok kini Madam Donita. Nakulaapan sapay gid din ti panunot ko gapukin ko na. Laglagi pam kumapare. Addan pamilyam. Kan maysa, nakaan-anos kan nagagat ni Luna nga asawam. Gulibam kadipay. Diyan ka mo pare. Basta ti amok ita, ket agayatak unay kini Madam Donita. No kayat nakmet, nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Anya? Ay na, nakulaapan at talagang ti panunot mo pare. Di mo amon dagiti bagbagam. Kas iti nakunakon pare. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Basta ayatin nakmet ni Madam Donita. Apay akal lahat ngay may kayo dito'y balay, nanang. Agpadigo kayo kaditi na imas asidaan. Wan anak ko. Kat inyawat ko ni ti asawam. Ni, apay kasta ti panangkita yo kanyak. Adda ka di kayat yung nga ibaga, nanang. Adda. Kat sapay lako ba, tasaan ka nga aglibak kanyak. Anya ka di dayta. Nakasaritak ni Lito agayem mo. Kat nadakamat na ti maipapan ka ni Madam Donita, nga asawa ti Busyo. Anya? Anya matimbagbaga ni Lito, may papankan ko na, nanang. Nadakamat na kanyak ti panagkursunadam kano iti dayjay a babae. Talaga nga imbagahan na pa'y lakada kayo dayta? Anak, aga amiris ka kuma. Di ka kuma agpailuyos iti kastarik nam. Naglagipem nga agpada kayon nga addaan iti asawa. Di mo kuma ipalubos ang mamulitan ti panagdenayo kas agasawa kaniluna. Wala nang. Di ka agdanag. Amok ter aramidak. Isuasaan kayo kuman na makibiyang. Anya, Husto tinangag yun, nanang. Saan da kuman napakibyangan? Gaputa amok ter aramidak. ala, sapay la ko mga rod taagbalin ka na tibkar iti na iti agundaway, anak ko. Ala, tagawid kayo kidin, nanang. Ang mga numangag ti asawak dagiti bagbagayo. Lakay, nakaturog ka din. San pa'y? Kapay ka di. Yaday bagam. Ibaga mo na, tani, makaturturog akon. Kaya't ko lang nga ibasakan ka da ito a bersikulo. Ti umuna ako rin to. Kat sapay la kuma talaglagi pam akanayon. Kuna na dito tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tong palen ti Diyos ti Karina. Di na pulos ipalubos ama sulisog kayo itinalabas adiyo kabailan asarangten. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa amang ibtor. Ket iti kasta, makalisi kayo. Apay ka di amasapol day ta bersikulo nga ibasam kanyak. Apay, panagkunam ka di, kat adda pa kasulisugak. Awan ti madi nga intensyon ko, lakay. Ang day ta nga mintiin dati apo, tapno ibasakan ka. Ay, pasensya ka lakuman ha. Sige, maturog ta nga rudan. Maturog kalatan. Inakpay di ta salas. Mapanak pa'y agbuya. Makapasuron kamit. Intag merienda, pare Michael. Sagot ka ita, takasangay ko intun bigat. Saanen? Si kalatan di mapan. Ah, Awan ganas ko amangan. ne.
kagura naksamat. Anda ka din nagbasulakan ka? Kagura ka, gaputaman nakibiyang kalaunay. Tinasaya at. Saan na dito itipagsaritaan ta pare? Sige, intun lunch break latan, tipan nakisaritakan ka. Diyak kaya ti makisaritakan ka. Man nakibiyang kalaunay. Iso amanipod ita. Saan tan nga pagayam? Rico, siya kung ti mangikarga iti makan iti platom. Inlutok ti paboritom ita asidaan. Iso amangan ka iti husto, Ay na, sigurado anahimas na ita. Nagpintas ka lang nga rudin nga asawa. Nagagat ka pa nga agasikaso ka na kami kadag iti talungan anak ta. Katuen alakay, pagrebengak dayta kas asawa, kun inadag iti anak ta. Manganta nga rudan. Ay, huwag gayam. Ay, ang dagiti anak ta. Bay ampay laid na. Pakanen tulat ta idan ni Manang Marina. Maturog na pay lang amin. Saan na bale? Apan pa'y matkit dit klase da ita tabakasyon da pa'y laang. Husto ka lakay. Ay ungayam, talaga ka di ani Michael ti kadwak amapan iti grand opening ti may sa branch ti kumpanya? Una, apay, di mo kayat? Ibagat no di mo kayat tapno amok ter aramidag. Saan matkit di aga po tadyak kayat akakuyog ni Michael? Ngam ibagat ti husto arason. Nga agtokyad tiriknak nga iso ti kadwak. Nasaysaya atin nga ibagak. Tapno ammumat ti mapalpaliw ko. Sige, bakit? Ibagam, noan niya tinadagsen ama kagapo. Dayta ti pudno balasang ko. Tulungam ko mati asawam tapno saan nga agtinag iti sulisog. Kinapudno na, nanang. Napaliw kun ti sabali adjar ti asawak kadag iti napalpalabas nga aldaw. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Ammo kun ti rason, no apay ang nakaungat kanyak idi imbasak ti bersikulo ti Biblia idi na minsan arabii. Hawan, anak ko. Ita akasapulan na ka ti asawam. Sika ti mangkibin kenkwana, tapno maiwanwan. Aramidak ti amin akabailak, tapno maaramid ko dayta, nanang. Kat tulungan dak amang idawdawat iti panarabay ti Diyos kada kami. Pagtugaw ka, Michael. Ada napatag nga ibagakan ka. Agyamanak, Sir Rico. Apay akala at apinayabandak dito opisina yun. At ka di iparamid yun, boss? Awan. Amok amakumikom kay amin. At dala napatag nga ibagakan ka. Anya dita, Sir Rico. Kahit kung ibagakan ka, nagbaliwan, ti pangedeng ko. Siyaklatan ti mangkuyo ko ni Dunita nga asawa, nga umatindar iti grand opening ti may sa branch tayo. Diyak ngamin kaya't amataktak kayo pa'y. Sana bale, may salangal daw ti kaawan minubilang. Matulungan kayong tumutlang kadag iti trabaho diti opisina. Ha? Nagsayang matan. Naglukon day alito. Sigurado nagipulong laki ti kini boss. Kastagan, sir. Sige. Okay lang kanyak. No day ti desisyon nyo. Pasensya kan. Kaya tagyaman na kapot maawatan na. Agando kaya't mo sumurot kalatakada kami. Mabalin latam at tapno makapasyar ka. Uray saanin, boss. Agbati aklangan dito eh. Tapno adda mayring Pasko at trabaho dito opisina. Itinto sa baling aldaw ti ipapangkoy jay. Sika karot ti makaamo, Michael. Ala, mabalin mo ti agsubli iti table mo. Amok nga dupay, ti lepas mo. Pare Michael. Kunak man, no di na kun kayat akasarita. Apay nga inawis nak dito yung restaurant. At dala kayat ko adamagan kan ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam tipud no. Anya ti damagam. Nagpulong kakadikin ni boss. May papan itiriknak iti asawa na. Awan imbagbagak ka ni boss, maipapan iti dayta. Apay nga rod nga imbabawi na ti panangkuyog ko kini Madam Donita inton umay alawas.
Iso kanulangan ti kadwana. Gaputa makumikom tayo kano amin iti opisina. Jack amo day ta pare. Ngam, nalabit anak adlaw. Isu akas jay tinagbalin a desisyon na. Anya? Pare, nakadkadlaw ngamin dagiti gargaraw mo. Isu agpanunot ka kuma. Di mo kumasayangan ti manon atawon mo iti kumpanya. Gapula ang iti minamaag ariknam. Laglagi pam, nga adu ti mapukaw mo no agpailuyos ka iti dakas amarikriknam kan ni Madam Donita. Kaslaak nabuyatan iti nalamiis adanum gapu kadagitang imbagan pare. Nakababay nga agpaysa. Ala, bayan. Labanak da iti ariknak. Saanak nga agpailuyos iti aramid ti kabusor. Lakay, dito'y tayo pala ang sangwanat ti simbaan. Madamdama pala ang amang rugi ti misa. Una, bakit? Agmerienda tayo pa'y kadagiti ubing. Tapno saan da amabisninan inton madama ti misa. Ay na, saanen, lakay. Nagarmusar tayo met. Inton malpaslatan ti misa amapan tayo. Hello, Michael. Kadwang matgayam ti pamilyam mo may makimisa. Wan, madam. Isugam ti asawak ni Luna. Luna, isumat ni Madam Donita. Sekretarya ni boss, iti opisina na. Nga masawa mo't lang ti boss mi. Ay, pakaragsakak amakam-am mo kada kayo, madam. Oray siyak mat. Katsapay lakom ha. Tama kapag sisinangad tayo manipod ita. Awan parikot iti dayta, madam. Anya pa'y lang tar aramidin nyo. Dandani mangrugin ti misa. Intayon, iti unag ti simbaan. Wan ngagpayso. Intayon. Agdaydayaw ka nagyaman tayo iti apo. Gapo iti aglaplapusanan nga ayat na kada tayo. Iti anyaman aparikot, panubo, kandado mapay, nga intay sarsarangtan iti biyag tayo. Awan sabali nga intay kamangan, no diti Diyos anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na hinbag nga oras kada kayo amin.